me recetaron. Si se me antojó y eso que me comí más de la mitad. Yo pienso que están... No, mija, tú no ocupas que te receten, tú solita Mira. te irá. No te vayas a quemar por juzga. ¿Gustan? No, yo sí Están quiero. bien buenos. Papas cocidas, Son rellenas de plátanos. chayote, Nah, cállate. Plátanos capeados. capeados con lechera y cajeta. Mira. No, mira, nomás para el video te lo vas a chingar todo. ¿Qué les voy a dejar a aquel que se va?